Kwihanganira, tubifuriza n'amahoro y'Imana, mwebwe gwaruka, mwebwe bakunzi bisamirizi. Muri kano kanya mwavyumvise mu kimenyetso gitangura kino kiganiro, ni umwanya w'ikiganiro Ugwarukana Kazoza mwama mukurikirana iminsi yose ku wa mbere. Ikiganiro rero cuno munsi tukaja kuganira ku kibanza c'ugwaruka hamwe n'imbona kazoza y'umwaka w'2040, nk'uko dusanzwe twumva kandi tubihimirizwa n'abaduserukira n'abajejwe intwaro, haba ku rwego rwo hejuru, haba ku rwego rwo hasi. Murazi yuko hariho umugambi w'igihugu w'imbona kazoza y'umwaka w'2040, igihugu giteye imbere, hamwe n'umwaka w'2060, igihugu cifashe. Rero uno munsi tuja kurabira hamwe uruhara rw'ugwaruka kugira ngo nabwo iryo terambere nabwo ruzobe rwarishitseko. Ikiganiro rero muriko mugishikirizwa, mwagiteguriwe na jewe Clovis Kurunyuge ku bwa Radio Maria Burundi. Umutumire tuja kuganira nawe musanzwe mwumva hano kuri Radio Maria Burundi, ariko uno munsi niwe twahisemwo nk'umwe mu gwaruka kuba umutumire muri kino kiganiro, kandi akaba ari umwe mu gwaruka rusanzwe rwiyungunganya rukora utuna turiya. Nawe si uwundi, ni Ndikuriyo Merance, ngira muhora mumwumva hano kuri Radio Maria Burundi. Tukaja kurabira hamwe rero uruhara n'ikibanza c'ugwaruka kugira ngo nabwo ntirusigare inyuma mw'iterambere. Tutarandiriye rero, reka umutumire ndamuramutse, nongere ndamuhe n'ikaze muri studio za Radio Maria Burundi, naho butari ubwa mbere. Ndakuramukije, Emerance. Amahoro neza. Ngira ivyo twavuze ntaco twihenzeko. Oya, nta na kimwe mwihenzeko. Ariko ni irya mbere ubaye umutumire muri kino kiganiro. Ego, ni irya mbere bantumiye muri kino kiganiro. Ego, none muri kino kiganiro bishasha wovuga tuja gusabikanya n'ugwaruka, baba bari hafi, abari kure, abariko barumviriza Radio Maria Burundi, wo ca ku mayange gatoya. Nkuko mwabivuze, ni kugwaruka gushirako imbona kazoza y'2040. Rero uno munsi nza kugendera ku bibazo bitari bike uja kumbaza, arico gituma turi ngaha kugira ngo tuhanahane ivyiyumviro. Ego, ego, turasubire rero tubahe ikaze. Ikiganiro mwavyumvise mwagiteguriwe na Jack Clovis Kurunyunge, mu buhinga bw'ivyuma hari Kim Edgare Nibogora. Reka tumusabe atumirire amateka gatoyi, duce twinjira mu idonido ya kino kiganiro. Bogora no, tuze hano rero muri studio mu kiganiro, mu idonido ry'ikiganiro Ugwaruka na Kazoza. Mwumvise ko umutumire turi kumwe ari Merance Ndikuriyo. Mbega Merance, tuvuze ugwaruka tugaca dushirako imbona kazoza, twokumva iki? Wowe reka aratwumviriza yo kumva iki? Ugwaruka ni bande? Mbega muri iyo myaka 40 bazoba ari bakirugwaruka, canke ku bwawe ugwaruka ni bande, n'imbona kazoza ni gute? Muri rusangi uno mwaka turi mu mwaka w'2025, ushobora gusanga ugwaruka rumaze kuba rushaka gukora, ruri muri babandi baba bavuye muri babandi usanga bataragurika, bari muri adolescence. Ico gihe nk'ubu bafise imyaka ngira 15. Bafise 15. Abagomba barangize igihe ca adolescence, babandi baba bakiri mu ngo za ba nyina na base babo, bakibana bakibona n'abavyeyi. yuko amata canke ibindi bintu bikiriko birabafatira. Rero uca uduga ngira kugera ku myaka 30. Ugiye ku myaka 40, uca umenye ko hariho abagera ku myaka 45 nk'abasirikare bato bato, yuko ku myaka 45 ngo baca bataha. Urumva uvuze yuko kugera ku myaka 45 aba akiri urwaruka, kandi twaba twihenze. Inyuma y'iyo myaka aca aja muri retraite, mbe ni Ni retraite, pension. Pension, yego. Gupasiyona aho noba nkubeshe. Urwaruka rero reka dufatire ku myaka 30, duhereye ku myaka naho twohera ku iri munsi ya 14, nugwaruka kugera ku myaka 30. 30. Reka tuce twiha kuva ku 30 gushika ku 45, ko ari imyaka 15 y'akazi. Uravyumva, duherere ku myaka 14 kugera kuri 45, yuko aho kubera inyuma ya 45 umuntu baca bafata yuko yakuze. Ego. Ego. Ku bwawe rero uti ugwaruka ni kuva ku myaka. Iyo iri munsi ya 14 gushika kuri 30. None Gameransi, twavuze imbona kazoza, abarugwaruka uno munsi, mbega iyo mbona kazoza hari uruhara bayifisemwo kugira ngo nabo bazobe bateye imbere? Abarwaruka uno munsi kugera muri iyo myaka 40 Mbega nk'ufise aho basigaye imyaka ingahe kugira ngo dushike kuri iyo myaka, umwaka w'igihugu giteye imbere? Ni 15. Hanyuma urumva yuko kugera muri 2060, mu 2060, azoba ari imyaka 35. Ni ukuvuga ufise 15 no munsi gushirako 35. 35 iba ari ingahe? Baca bayumva yuko uba ari wa mwanya wo gukora. Ariko abafise hafi imyaka 40, 45 ariko gutyo. Kugira ngo rero dushike kuri cya gihugu giteye imbere muri 2040, urwaruka n'uruhe rwoba rufise uruhara kugira ngo nabwo iyo igihugu ntikize gitera imbere urwaruka rwasigaye inyuma? Boba bari nko mu myaka ingahe? Oya, mu bisanzwe uhereye kuri aba baba biga mu w'icenda, urazi yuko bari barabatunganirije yuko Inyigisho. Abananiwe n'ivyigwa boca baheza bakagira bagaca baja mu migambi yabo. Uca uharura ya myaka 7, urazi ko batangura amashure ku myaka 7, uca ushira kuri 9, urumva ko ari ya yindi 15, 16. Ni hahandi nyene, ni ukuvuga ni ya myaka 15 nyene, kuko hariho igihe utangura gukora ibintu bihambaye nka bizinesi zikaze uri munsi y'imyaka 14, hakaba hariho igihe wokurikiranwa n'ubutungane wakoze nabi, uca wumva basanze uri umu mineur, hariho igihe batobifata neza. Muga ntibica bisigura yuko uri munsi y'iyo myaka udakora. Hariho abantu bavuka nyene muhira, nk'ubu warabuze abavyeyi, uragowe, ugize nte, ntiworindira gukora ari uko umaze iyo myaka 15. Nibo babandi Utangura ukunda hakiri. gusanga badandaza amagi, amavoka n'utundi tuntu, hajya baba bariko barigwanako. Rero uca wumva yuko no munsi y'iyo myaka 14 umuntu ategerezwa gukora. Ngira warigeze kumva ujya munyagitega Gasape ngene yatanguye ibintu vyiwe? Yatanguye kumenyekana ata myaka 15 afise. Ako n'akarorero. Yakoze iradiyo yumvikana mu karere atuye. Yarafise imyaka ingahe? Sindayibuka, ariko yari munsi ya 14. Muca mwumva rero yuko ubujya gukora canke kwitwa umugabo, canke erega umugore arashobora kuba umugabo, ni ukuvuga kuba umugabo muri rusange muri bizinesi, ni igihe uba ufise ivyiyumviro birashe, naho utoba uragira ku myaka yo kubikora, uba ubifise mu mutwe. Ivyo navyo aho bihera, bihera kwiga amashuri, kuko hariho abantu benshi bacira ubwenge mu ishuri, hakaba n'abandi Ubuza rero bwongereza ubwawe yarasanga. Iyo ufise vision novuga ni ya mbona akazoza nyene. Kubona akazoza, hariho igihe bivana n'aho ubu ubaye utuye, mu Kinyarwanda niko babivuga. Arico gituma uzobona ababize b'i Bujumbura akunda gusanga ari abadogiteri, abaki. Ubajije umwana wa dogiteri canke ukabaza umwana wo kwa général kanaka, hari igihe akubwira ngo je nzoba nka papa. Muga ruguru naho uca wumva ico baca baba. Ariyo mpamvu kenshi ruguru ata vision nyinshi baba bafise, benshi baheza bagaheza amashuri yabo Ata bayaciriye migambi. hagati. Ego, mbega none Gamerasi, kugira ngo urugwaruka ruzoshike kw'iryo terambere muri 2040, ni bande bo bafise uruhara rwa mbere kugira ngo ico onye bazogishikeko? Ninde yofata iya mbere? Uruhara rwa mbere n'urwaruka nyene. Burya uramaze kubona umubyeyi ariko arabwira umwana ni wige, icya mbere ntababona iyo ariko araja. N'amashuri buca atangura. Ntababona ahantu na Hari abana hamwe. batarafata ingingo. Umenga aba azitiwe na bijya umuvyeyi aguma amuhereza buri mwanya. Ariko ntiwibagirwe ko mu gihugu ca Kenya burya kirateye imbere gusumba Uburundi, umwana ku myaka 18 baba bamubwiye bati tuvire mu rugo, tuvire mu rugo. Ariko ngira baraba baramurondereye canke niwe aja kwimenya? Oya, mu bisanzwe sinzi ko no mu Burundi babigira, kuri aba bavyeyi baba baramaze kuba bari avancé mu vyiyumviro, Baba intellectuel. barategurira amakonte ari bloqué ku bana babo. Ego, ivyo Ayo barabigira. makonte rero niyo aheza akaramura abo bana. Urumva rero n'abavyeyi barafise uruhara rwo gutegura. Bararufise, mugabo urumva hariho igihe ugirira imbona kazoza umwana wawe akabitera umugere, arico gituma bamwe ukunda gusanga kubera umugwi w'abandi bana bagendana, ugaca usanga na wa muvyeyi yarengeye umuvyeyi wiwe, ntariko ahubwo yahisemo kuja kunywa itabi. Rero hageze cya gihe ya compte, urumva aramuharurira imyaka, akavuga ati: "Uno mwana wanje ndiko ndatangira amahera kuri konte, adakwije imyaka 18 nta accès canke uburenganzira bwo gukura amahera kuri konte yiwe afise." Ico gihe umwana w'icanke wa wundi atigeze yumva yuko kazoza kiwe kazoba kameze neza, ya mahera aca agenda akayakura akayakoresha vya bindi, ya mabi yose ukunda gusanga ari mu rwaruka rudatahura kazoza. Rero uca wumva yuko umuvyeyi arabifisemwo uruhara, n'umwana kandi arabifisemwo uruhara. N'abigisha. Uruhara rw'umuvyeyi n'abigisha rero, bafise uruhara rwo kubereka, ni ukuvuga kubajana muri kazoza. Uno munsi arafise imyaka 7, 8, 9, 10. Murazi entrepreneuriat ko ubu ngira bayiga kuva mu w'indwi, kuva mu Bayiga w'indwi. bakiri bato, Mu w'indwi bafise ufise imyaka imyaka 10, 11, 12. Rero mwiga kubereka ingene iyo entrepreneuriat batangura kuyikoresha ubunyene, kuko mu ishuri ahanini batwigisha icyo bita théorie. Aricyo gituma mu byerekeranye art na musique babigisha théorie musicale, kugira ngo ubone ko musique ijya musique biga ku ishuri yabyaye umusaruro, ni handi uzogenda muri chorale ukayikoresha. N'iyindi myuga rero, théorie batwigisha ku ishuri, ahubwo umwana uca utangura kumworiyanta ingene bava muri théorie bakaja muri pratique. Théorie ni vya bindi tugenda twiga ku rupapuro, ibi nyene twiga mu mutwe, hageze ikibazo tukishura, mugabo hageze kubikora n'ikindi kintu. Rero abigisha canke abavyeyi, mu gihe bariko baravyiga, baca baheza bakabigisha ingene bigenda. Nko muri baccalauréat, guhera mu wa mbere gushika mu wa gatatu, bajya biga ibintu vy'ama affaires, aba biga ibi bya journalisme, aba biga ibi bindi batabirimwo, hari n'igihe babimara batabona iyo biriko biraja. Ni nk'uko kwa informatique. Mbega tukiri ngaho nyene, Merasi, Ego. Wavuze yuko abana ba ruguru bacira amashuri hagati, eka n'aba mu bisagara bakavuga ati: "Iby'amashuri ntibiri muri twebwe." Mbega ntaho vyoba biva ku vyo boba babona? Ngira babona bakuru babo bize mugabo ataco bariko barakora. Wagomba ntibiba ari ibyo gusa. Hariho igihe umwana atabona iyo ariko araja mu gihe ari ruguru. Le monde qui nous entoure, mu bisanzwe nk'ubu aho ubaye niho hakubaka. Bajya bari imbere nabo, hari aho ubafata ko akarorero katari keza. Ushobora gusanga nk'umuntu ahejeje baccalauréat canke agaheza humanités, ugasanga yicaye ngaho. Hariho n'abakobwa bamwe bamwe, surtout abakobwa canke abahungu, ukunda gusanga hoho urabona uja ku ishuri ho barakwigisha gusobeka, kwambara neza, ukamera Koga. neza, koga. Ndibuka Asubira tuciga inyuma. primaire, umwana afise ubuhoma bamurungika mw'irobine, abagenzi be bakamunyukura, urumva Urumva hariho igihe bajya nyine bahejeje imbere yabo babaha akarorero katari keza. Ugaca usanga wa wundi yasubiye inyuma, yasubiye neza mu bitoke neza, n'ibirato ntakivyambara. Ico gihe urumva ko kaba ari akarorero katameze neza aba ariko arabira kubabona. Umwana mwiza, abo bantu bigisha entrepreneuriat canke bigisha ca kindi bita éducation civique, bakwiye kubereka yuko bajya babona si bajya mu Burundi bwose, mu Burundi buzima, bamenye yuko ibi tubona atari byo. Ahubwo nakubwiye Gasape niyo yatubereye akarorero kanini. Sinavuga ko ari uwo gusa, Wewe nuwo namenye. Gasape wagumye umuvuga cane. Hari ikintu wewe uvuga uti: "Noba narakoze canke hari ico nize bivuye kuri we"? Gasape sinobivuga ko birebire, naho wumva noba ndiko Ariko n'akarorero ndamugirira keza mu rwaruka. ndamugira advertising kuri ibyo. Yabaye akarorero kameze gute? Akarorero ku bana biga informatique, nko ruguru urabitseho nta na kimwe bayibonamo. Eka. Urazi yuko hari umwana yambwiye. Sinonahavuga, bohava baca bagira Baca critique. bamumenya. Ntibamumenya, ariko boca bumva iyo shuri. Ishuri iriko irigisha informatique, nta n'amatara Ico aho gisata hantu kirahari, ahari. Ico gisata kirahari. Uravyumva? Kirahari. Ariko nta akayiheza. muyagankuba bagira. Nta muyaga nkuba bafise. Iyo ngira Uca ni wumva ko ata intambara. n'amamashini bafise, ugaca wumva yuko benshi nta n'amahirwe menshi yo kuza i Bujumbura baba bahafise. Iyo utagira igisanira uje i Bujumbura, ushikira kuba umuyaya, ushikira kuba umuboyi, ntabwo domaine yawe uyibandanya mu gihe utaba uri babandi baca partout, baca hose, eh? Rero ngombye kuvuga, twariko tuvuga kuri ibi byerekeranye n'ingene umwana abona uri imbere yiwe. Hari n'igihe bivana n'aho yize, bigaca bivana n'ababona. Rero uwo nyawe yiga kubihindura. Ujya twavuze Gasape ntabwo yari yize informatique, mugabo Utuntu yihinyanyuriye wenyene. yagiye arihinyanyurira utuntu biciye muri aya matelefone yacu. Akagenda kuri Google ati: "Mbega kino kintu bagikoresha gute?" Uwize informatique nawe wo ruguru nta mashini yarose, kandi niyo mashini ntacyo ikoresha mu Niyo gihe gukora yumva ku matwi. Yumva ku matwi. Hariho n'igihe telefone aba yifise, mugabo ntagire ya esprit yo kubona ka kazoza k'imyaka 15 iri imbere. Murabizi ko turi mu mwaka w'2025. Rero ni byiza rero yuko abana batangura kubigisha kuhabona, kubona aho hantu muri iyo myaka 15, kuhabona guhera ubunyene muri uno mwaka. Noneho ngo urahetse. Urahetse, hasigaye amezi 4. Urahetse. Wumvise rero ukuntu biba bimeze. Ego. Ego. None Gamerasi, intambamyi nivyo zirahari mu rwaruka. Barashobora kuba babona uburorero butari bwiza canke iki, ariko n'uburorero bwiza burahari. None ubu unye muri kino gihe urwaruka ruravuga ruti: "Turizi iki kintu", ugasanga ico kintu naho boba baciga, ugasanga ntaco kiriko kiraba, ntaco cabamariye mu majambo make. Mbega nkaho urwaruka kugira ngo rushike kuri ya mbona kazoza, yarize, akarorero, yarize novuga yarize ivy'amategeko, Ivy'amategeko. canke yarize ivy'imibereho y'abantu, mugabo ugaca usanga ako kazi ntaronse aho bakamuha. Ubu yoca avyitwaramwo nawe kugira ngo ntaze asigare inyuma mu iterambere kandi yaraciye mu ishuri? Ikintu cya mbere nagomba mvuge kuri aba bantu, icya mbere ni uko kwiga ari akarorero keza. Ngombye kubivuga imbere yuko mvuga icyo kibazo. Kwiga ni akarorero keza, kandi umuntu yize aba afise ikindi kintu yiyongereye mu bwenge. Rero ni ukuvuga aba bandi bose batize, ibyo bakora tuba tubizi, haba guteka, haba kurima, haba kugirane. Rero umuntu yize nawe aca yongera ko no gusoma no kumenya muri domaine, no kuvuga mu gisata canke ico aba yahejeje mw'amashuri. Nimba yize ivy'uburimyi, yaravyize, arashobora guca amenya n'ivy'ubworozi, canke agaca amenya na n'ivy'ubuhinga bijya bindi ngurukanabumenyi. abatabyize bazi. Bijya abatabyize bazi turabizi, twongeye ko ibindi. Nico gituma tutategerezwa gusubira inyuma. Hanyuma wavuze ngo uyize iby'amategeko cyangwa uyize iby'ubuhinga, ari byo informatique, cyangwa uyize iki, si byarimwo. Erega urashobora kutabibamwo ugafata ibindi bintu ruguru kwiyungunganya. Hariho abize ibyo nyene wumva bize, bakaba baragiye nko mu rudandazwa. Mugabo hariho abaja mu rudandazwa, bigatuma baronka amafaranga yo kugenda kubandanya bya Vya bindi. bintu vy'iwabo, Hariho za igihe ndoto zabo. Indoto rero, kugira ngo ugire indoto, ntuheza ngo wicare, uragenda ugakora ikintu kanaka ufise intumbero. Hariho ikintu bavuga gikaze citwa ambition. Uri umwana ari ambitieux, mbe ni ambitieux? Ambitieux, ego. Canke ko kivuga ko umwana ari ambitieux, nka kurya bavuga umuntu ari audacieux, abangutse. Ruguru hoho bamwita n'intore. Uri intore, apana babandi bavuza ingoma. Oya. Umuntu Umwana akerebutse. w'intore. Yerekana Umwana ubutore, akerebutse. ubutwari. Yerekana ubutwari, bitumwako ni wa wundi baheza abashingantahe bagaca bashira mu mutamana, bakamwiga, hanyuma bakazomubwira bati: "We twumva twugire umushingantahe." Rero umwana azoba umuntu ashaka kwikorera ibyiwe ni wa wundi ataja muri iyo domaine gusa yize. Wize informatique, bica bisaba yuko nimba ubona inzira iyo banza kugucisha mu kudandaza, banza udandaze, mu kuvuga ati: "Sindashika kuri ca kintu, urabizi, sindagerayo." Reka naje niko biri. Byagenze gute wewe? Reka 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 reka. Muri Ivyo secondaire tuma wize iki? ndabivuga cane. Mugabo cira ku mayaga ariko arakumviriza. None wewe ivyo wize nivyo usanzwe ukora mu buzima bwa misi yose? Oya, wapi kweri. Jewe ngira Ahe nico gituma nk'akarorero rero. bavuge ko mfise amajambo menshi. Jewe natanguye muri secondaire, nize section ya lettres modernes, ubu ni Indome. Langue bya bindi vy'indome. Kare nari umuntu atekanye, mugabo mu ndome urabizi yuko ahanini ari indome nyene, Icongereza, Igifaransa, Igifaransa. Mu ndome rero haba ibyitwa poésie, hakaba n'ibi vy'ama théâtre, hakaba n'ibindi Ama littérature. by'udukino duto duto mu ma clubs. Ibi bintu byarancishije ubwenge, ariyo mpamvu navuga nti: "Yemwe, sinzobihagarika." Sinzovyica. Nca nshiramwo na bya bindi vy'umuziki wanditse, nkaguma muri korale. Ivyo vyose urumva ndacari biri muri byo. Hanyuma uravyumva ko ivyo navyize muri secondaire, Secondaire, lettres modernes, ariyo langue y'uno munsi, byaramfashije. Urumva ko n'ubu nkiriko ndabikoresha. Muri kaminuza rero, ibya kaminuza sindabikoresha, nize guca imanza, droit. Wize amategeko. Nize amategeko, mugabo bya bintu ubona by'akarorero yuko bakubwira ngo niwaheza nta kintu cyo gukora, ngo abajije barakwiye, nta bandi bantu dukeneye canke n'ibindi. Oya, je si uko byagenze. Nageze mu mwaka wa kabiri muri 2021, namaze kuza muri Radio Maria kubaza: mbega noba umu bénévole, no tangura kwiga Nofasha ubutumwa ngaho, yego. Iyindi domaine atari iyo guca urubanza? Ubu rero niyo ndimwo, na duke ndiko ndaronka inyuma yo gusohoka kaminuza n'inyuma yo gusohoka aho bari bampaye indaro, kuko urumva sinari kuguma ndabagora. Oya. Ibaze nawe umuntu asohotse baccalauréat, agaca aguma n'ubundi abaye kwa se wabo, kwa nyina wabo, kwa nyina ari senge. Bujumbura. Ego, ndabizi ku bigeme birumvikana, mu bw'umuhungu Cupambana niko mu bakunda gihe kuvuga. atari karafasha, mu gihe atari karafasha mu rugo. Ego, urashobora kuba uri kurakoroka, bakakubwira bati: "Wewe uriko uraducungira neza umutekano wo mu rugo, urashobora kugenda gukora ugakontribiwa." Gukontribiwa ni kwa kungene uterera muri ration. Erega i Bujumbura ntivyoroha. Ico gihe urashobora kuhaguma, bavuga bati: "Uyu aradukingiye sécurité n'ibindi nyene, tumubona ngaha turishima." Akavaho nawe bamusohora kujya basohora umwana w'umwigeme. Nivyo. Ego, je rero naciye mvuga nti: "Rero uyu yamfashije mu vyerekeranye no kwiga, uyu yampaye indaro, sinoguma ndamuremereza, ndagiye." Ico gihe naciye nugurura ubwenge nyene. Hariho kubwikuramo, kwikuramo ubwenge niko kuvuga ngo jewe nk'ubu bimwe bya littérature française, anglaise muri université, ukavuga uti: "Jewe rero ubu narikomeje." Ugaca wumva rero ntiwoja muri journalisme. Je naciye ndabizamwo rero, nivyo ndimwo, ni mu ntumbero yo kurindira. Kandi umenye yuko communication na droit Birajanye. twariganye muri université. Hariho i cours tugenda dusangiye. Rero ndi muri domaine, mugabo iri ku ruhande. Uno munsi nshobora kuvuga amakuru, nkongera nkaca n'urubanza, ni bibiri, ego. Ego, Merasi, ndagukengurukire cyane. Kino kiganiro duhora dusangira ijambo n'abandi. Reka dusabe mu buhinga bw'ivyuma batumirira amate gatoyi, hanyuma duheze tubandanye n'igice ca kabiri co kwakira aba ivyiyumviro vy'abana bariya, intererano, arabafise utubazo bakubaza, arabafise intererano baguterera. Turaheza tubandanye. Kimedgara, tumirira amate gatoyi, duheze tubandanye ikiganiro. Twibutse bariko baratwumviriza ko turi mu kiganiro Ugwaruka nakazoza. Ikiganiro c'uno munsi tukaba turi kumwe n'umutumire Ndikuriyo Merance, aho turiko turarabira hamwe ku kibanza c'ugwaruka n'imbona kazoza y'umwaka w'2040. Muri kano kanya rero ikiyago turagisangira namwe gwaruka, aho muherereye hose, abari hafi n'abari kure. Murashaka kuca ku mirongo ya telefone kugira ngo musaba impanuro canke intererano, mushobore guhamagara ko turafise nimero ya 68 38 0 6 39. Aho ni ku muhora wa Lumitel, canke 72 42 47 97, aho ni ku muhora wa Leo. Nayo abandika ubutumwa bugufi, hariho inimero 79. 422 377. Ndayisubiramwo: 79 422 377. Umutumire mwamwumvise rero ni Merance, hano turi kumwe hano muri studio. None ga Merance, tubandanije na kino kiyago cacu, muri kino gihe ugwaruka worubwira iki kugira ngo nabwo rwitegure neza, rwaba uri kw'ishure canke urutari kw'ishure, kugira ngo nabone bose bakeneye gutera imbere? Hari ico bababwira? Jewe mu byo nobwira ugwaruka muri iki gihe, murabizi ko naho ngira Abarundi batarabibona neza, iki gihe ni le monde informatique, ni isi ubigeze mu by'ubumenyi, mu by'ubumenyi mu n'ubuhinga byangurukanabumenyi bwa none, niko bakunze n'ubuhinga kuvyita. bwa none. Rero ugwaruka rwinshi uno munsi, murabizi ko ubu gwaruka naho bayanyegeza amatelefone barayagendana, n'abaringira muri primaire sindabibona, mugabo urashobora gusanga harimwo ibice bitari bike bazigendana, secondaire hoho barazibika. Rero ngombye kuvuga yuko iki gihe cy'ubuhinga bwangurukana bumenyi burya cobigisha, kikabigisha, kuko zino telefone n'akarorero dufise ziratwigisha. Mu gihe zitwigishije rero, icyo utigeze utahura mu ishure, urashobora gusubira inyuma muri telefone yawe ugendana, ukira kuronka réseau gusa, ugaca ugikora. Ukirondera. Hanyuma ikindi ni uko abantu bose bohindura ivyiyumviro, bakerekeza muri iyo mbona kazoza ni imyaka 15. Ntibi ururirimbo gusa, habe n'umuja mu Ntibibe gikorwa. ururirimbo, bakarindira yuko 2000, nako umwaka w'2027 ugera. Ubu hoho rengira tugeze mu mwaka w'2026, kuko dusigaje amezi 3 Amezi gusa. 3, yego. Ubu nitwo wuharura, ukaba warawuharuye naho biboneka ko wamaze gutangura komeza. Berasa, hariho ubutumwa bugufi tubonye wanditse, avuga ati: "Amahoro ya Kristo." Ati: "Mbega ko mbona ugwaruka rwize usanga kenshi rudateye imbere, ugasanga batize nibo bafise uburyo, nibo batunze cane." Ati: "Ivyo bintu ntivyo bari gihushane vy'ukuri." Ati: "None iterambere rijana n'amashuri?" Ico kibazo wumva wocishura gute? Je muri rusange iki kibazo kirampemesheje kabisa. Ariko Ati ugwaruka rutize sinogenda. kenshi usanga arirwo rufise amafaranga. Sinogenda ata kintu ndabivuzeko. Mu rwaruka rwize, muramaze kubona ababizi ibinyene vya marketing n'ababize ibi vya za tourisme n'ibindi vyose, urazi ko biri mu mutwe w'umuntu. Burya biri mu Ugasanga mutwe yize w'umuntu. tourisme, muga nta namwe araja. Nta na hamwe araja, cyangwa ugasanga yize ibi vya marketing n'ibindi. Nta marketing n'uturorero arakora. N'uturorero n'aba rero usanga barize ibi vya comptabilité, za économie n'ibiki. Abantu bize rero ibi biharuro barabikoresha kandi bakagira amajanja yo gukora ikintu ngo meye ninakora iki kintu ndahomba. Ariko umuntu wa nyawe nta biharuro ajamwo. Nico gituma ubu basigaye bavuga ngo ni kwikuramwo ubwenge, hanyuma ugakomeza. Abo batize ngira bikuramwo ubwenge nyene. Aba batize rero bikuramo ubwenge, ni ukuvuga Bose arashora baraseka. umutahe mu kintu. Ego, ntawe babwiye yuko mwoca mushora umutwe mu kintu mutabanje kuciga, ariko benshi bahitishamo. Uzogomba uze dutangure ibiganiro, sinzi ko tuzoronka. Allô? Bari umunywanyi ku murongo. Allô, allô? Bashaka mudusubirire muri nimero za SMS. Nimero za SMS ni 79 422 377. Urashobora kumusubiriramo? Ni 79 422 377. Aho n'ubutumwa bugufi. Hama bakoresha umuhora wa Lumitel barashobora guhamagara 68 380 639 canke 72 424 797. Izo nizo guhamagarako. Ego, bandanya, wariko uravuga. Nariko ndavuga, kariko turavuga yuko abantu bize bashyiramo ibiharuro birebire kugira ngo ashobore gukora ikintu. Mugabo atize nabo, kubera n'ubundi nta biharuro birebire baba barize, baca babishira mu bikorwa. Aba. Abize ya théorie iraba théorie, ni vya bindi biga mu ishuri, irababana. Allo, umunywanyi ntibikunze ko twumvikana ego. Iryo théorie bize irababanira. Rero nk'uko twabivuze yuko iyo uhejeje ico kintu wize, ubwo nyene utarindira, uca uja kuri terrain ubwo nyene. Uca Nivyo ugenda bari ukiga bakwiye. ikindi. Uca ugenda, ntibisaba ko uhera kuri kirya wize. Kirya utize gikore, hanyuma uvuga uti: "Reka ngenda ngana iyo ico nize Hari ikintu kiri." bigeze kuvuga uti hari umuntu ashobora gukora ikintu atize kugira aronke umutahe wo kuzoja muri bimwe yize. N'ubundi ivyo uriko urashimikira. Nivyo ndiko ndashimikirako. Hanyuma kubona umuntu atize aheza akaheza akaba ari watera imbere, nkeka kandi nivyo wewe aba yagize ambition. Mbe ni ambition kwa kungene muri wewe ugira Igisharara, ico ico wifuza. ushaka gukora. Aravuga ati: "Je nta mahirwe yo kwiga mfise, reka mfate icyo mbona." Reka mfate isuka. Ega n'abatize bari bakwiye gufata ibyo babona. Mugabo akagenda agenda iyo agize muri ino myaka 15, wosanga yayigiyemwo neza, hanyuma agaca afatiranya kuva muri 41 kuduga 60 ya domaine yiwe. None wumva? Yego. Mu buhinga bw'ivyuma baratweretse yuko ikiganiro gisa n'ikiri ku musozo, ariko hagize umwe canke babiri bakura turashobora kubakira, ariko ikiganiro turabandanya. Meransi, twavuze ahanini kugwaruka n'imbona kazoza. None ari ugwaruka ruri kw'ishure, ubwo rwongera no kw'ishure barabibabwira, hanyuma urwo rwaruka narwo rutari kw'ishure, iyo mbona kazoza, iryo terambere. Allo, allo, amahoro cane. Muri bande, mutwakuye muri he? Mu ntara ya Kayanza. Mu Kayanza, akazina ninde? Je nitwa Irankunda Reyimo. Reimo, akabazo canke intererano? Ubwo je n'intererano. Kugira ngo urwaruka rushobore gutera imbere neza, usanga mu gukora kandi rukajyana n'ubuhinga ngurukana bumenyi. Urabona uyu munsi isi tugezeko tujyana n'ibihe. Yego, ngira. Atanopoza uwo muntu kw'icyo kintu yaravuze ngo abantu bafite ubwo baba bafite imbere gutsinda abantu mu kizi. Sinzi ibiharuro yaba yakoresheje nyene ko yotwereka ibiharuro bigaragara. Vyuko ugwaruka rutize usanga ruteye imbere gusumba ugwize. Ndiko ndarambona n'abize bateye imbere, sinzi ibiharuro nyene yakoresheje. Ushobora gusanga aho aherereye abatize aribo bafise ubwo buryo, canke umutumire ariko arabisigura igituma abize usanga hari ivyo batinya gukora, mugabo abatize ugasanga nabo baratimba bakabikora. Ngira ngo nico yashatse guhagararako. Ariko niyo tafatira muri rusange. Si muri rusange, n'ubundi si muri rusange. Intererano yanjye yari Urakoze cane Reimo, umukama abandanya kugirira neza. Yego, naho. Ego, Melance, twariko turavuga tuti ugwaruka rutari kw'ishure, rutagize ayo mahirwe yo kwiga, kugira nabwo ntiruzosigara inyuma muri ya mbona kazoza, hari ico gwokora nago? Ubwo rwaruka. Abari kw'ishure bo bongera kw'ishure barabibigisha canke sinzi barabibona. Abo batize nabo, ariko aratwereka ko ikiganiro gisa n'ikiri ku musozo, ariko ngira ico kibazo ugenda ucishuye, Melance. Urumva rero. Ego. Urumva birasaba rero yuko abantu bize, ego, kandi urazi ko ari bo bake mu gihugu, ni bake. Uwo yavuze yuko abona yuko inkeka ari bo bateye imbere. Umugabo agomba abateye imbere cyane, simvuze aba bari muri bamaze kuronka ubuzi. Twafashe cyane cyane ku bantu bikorera ibyabo, yuko abenshi gusumba abandi, yego n'abize, mugabo abatize nabo nyene hariho abarengeye abandi kandi ata amashuri y'ikirenga bafise. Mugabo nk'uko nagiye ndabivuga, burya twebwe abantu bize tuba dufise amahirwe manini, kuko bijya bajya bariko barakora tuba tubizi muri rusange. Urumva rero ntituba dukwiye kuja inyuma yabo, aho kuja imbere yabo. Twe tuba tuzi no kuvuga Icyongereza, Igifaransa, iki. Urashobora Tuba kugenda. dukwiye no kuja mu mahanga tukagera kure, ariko ukaca usanga bobo babigumyemwo, bimeze neza. Ego Merasi, ikiganiro gisa n'ikirangiye, ariko ijambo rimwe wobwira ugwaruka kugira ngo ntirusigare inyuma muri rya terambere dushaka mu 2040, n'ubuhe butumwa bugenda ubahaye ugwaruka, rwaba uri kw'ishure, urutari kw'ishure, muri rusange? Ugwaruka, ikintu ngomba gutekerera ugwaruka ni uko rutogira ubwoba, ahubwo imigambi niruyitangure. Ushobora gutangura iki kigahomba, n'ejo kigahomba, n'ejo kigahomba, ariko ugakomeza. Ugakomeza. Nibyo umugwizatunga yitwa Jack Ma w'Umushinwa yavuze. Mpora ndabikurikirana cyane, bahora bamuhamagara akagira débat. Bijya ageze ko byo kugira marketing en ligne si ibyo yahorana, ahubwo hariho byinshi uterwa n'uko wahombye, hanyuma ugaca ubyukira ahandi hantu. Ego. Ego. Ugwaruka ngo niruje ku kivi kugira ngo Niruje ku nabwo kivi. Kugira nabwo ntirusigare inyuma mu iterambere mu y'imbono ya kazo y'imbona kazoza y'umwaka w'2040, igihugu giteye imbere, eka n'ugwaruka ruzobe ruteye imbere. Ni navyo tubifurije muri kino kiganiro. Ikiganiro cari Ugwaruka na Kazoza, kikaba cari kimeremeshejwe na jewe Clovis Kurunyunge. Umutumire akaba yari Merance Ndikuriyo. Merance, ndagushimiye kubona wagamburutse ukitaba kino kiganiro.